Moilan-e lam mei, jinte wangshim pha teman phei nyompa i, hüyange pumeinok lungmeilan, hüyange Khrista ümeilan, üne-o yinkem aoyong me shupu, üne tenyih teman phei lai nyone ta shupu naiyona shilan, teman moilan te khümjing yang peipu, ünyei ne tenyihpu KBBK Thanksgiving title me meitam yahlak jingne she peipu te pone yahnang hüyange mongmei yahnang. Pumeinok min me minyong phapu ngao jaiye tamnang. Tenyihpu taitam teman shokono ngohnang, tüokhei teman iniye yoppe taitam, hatüopa taitam wangmane yahlak jingne she yoppe na. Lai ja ilak hatüo shao me teman phei lai shoyange yoplak jingne teman phei deacon pa opa, pa je yonai te tonge tamnang. Lai hüke inang, to lai hemlung te tame ling, Psalms number 23 hüke inang. Youngwanpa-e nyiyongpa, tao hanghi me-o yetoi yenanglak. Iye tao phaohüng phei jong kahchi me taowe meine tamnang. Iye tao nyai shempu yangnong shong te woinang. Iye üyin yaha tüp angnang. Iye yoimin anglak jingne khakshupu lam te tao woinang. Tao lilak yashem yingnyak kahchi kaiye kenyak yoi. Tao ümengpa te yenyamlak. Hangjingne nanga üpeng ngohnang, nang jing nyiyongpa shingshao hei, wongjoiye nange tao yantamnang, nange wipalan shishao me, üjingne mongmei mo ja tam, nange shangme minnga kowe tam hüyange wan ma phaine tam. Üting me shüpshe hüyange shemeipupa üyin jin küm me, üphei woilak hüyange Youngwanpa nong me tao, jinne nonglak, teman phei yoplak jingne she. Wante, apu, yemei me, shuan yemei me ngaipu-a, khümjing me, nangte nokpu hemlam yejai, yoppe khümpu ngao yejai, hüyange tüokhei teman tome, yewang yewoipupa, hatüo khümjing ye yokpa nangkei jing jatpu yakpe, ngohyangpu u mengte she, wangte nangte hatüo jangpe teman nyang nyang tama. Nange, kahtok wangdang, shemeilam pele me shoyange, nyüo toipu nyih, nyih, hatüo Kohima ngohnangpu, Konyak, nang nyihalan-e, yoi, toishao me, hüyange, peileipa, peilei jing me, tamyangmeipa, tamyangmei jing me, shingnyu menyu yampa, shingnyu menyu yam jing me, yoiyoi toishao me, nang moimanpu, hatüo moimanpu phei, minyong phalak jingne, ao shete jekok ke, Kahwang, ngao ting ye, hüyange nange phapu tangme, nangte minyong phalak she, ao shete, hatüo khümjing te yakphei leke. Nange phapu yakte yelakpe moiman tamji. Hüyange hatüo taitam jingne tenyih, nangte minyong phalak jingne, tempu taitam me, tenyih ao shete, nang, woinyu woiyange, nang hemloklak, nang ngao ngaolak, nang saki phalak, nang phei jingne jam yahlak, pangpu-a khongkümpu nange jao tampa. Hüyange ünu kahtalan toman mongpu yeje, nang mongpu ya, nang yak tei, hipak mei shemetampu-e, hüyangpoi teman üshei, nang mongmei yao. Pung me yoppe tampu te minyong phanang, shingne tampu ngao ja ke ilak, tüo me, teman phei nyompa, pa jingman kepe, moiman, tenyihpu yahpheipu shinge ngin hüyange toinyu monyu shemene pe üshei jingne she moiman tamlak, hatüo hipak pha tamnang. KBBK Youth lan project, Hudi project yong meiye taipu ngenang, teman-e jamshe yengoh yahpoi, social media me teman, YouTube channel me yong mei ngeyangki, hüyange hatüo te yong mongmei yahnang mei yahpoi. Yahpulan te ünyei minyong nang jam, jam me pongpulan te, hüyange hatüo mission project te tailak ngohnang tüokhei moilan-e okpu shinne, October shao te iman-e nang tolak jingne she tamnang. jia üno, yahpu-e taipalan jia, üjingha tao, hatüo yahlak jingne she, ngang kaiye she tao inang, yopnok yanwante ümei mante tüokalak, ja te haja ja 50 shinang, tüokhei moilan-e yahpu te yahlak jingne she, ngang kaiye she hatüo jaine tamnang, sheyongpu-a taiyangki, hüyange sa jingha tao ngohnang hatüo yahlak jingne she, moilante, minyong phapu ünu teman moilan-e phei mo, meitam yahpu she, bumeinok min me mongmeipu ünu, youth min me ngao tamnang. Sa teman phei moiman tamlak jingne she, nyüopa lei phanang. Moilante nap mei, tao i shi teipu, tenapu taitam chongnyu, manshepu wenyu, hüyange, jente, as a role model, hüyange as a mentor, yahpeipu, teman-e kanne teipu, teman bumeinok nyüopa, tenyihpu konnyüopa, hüyange, mongmei ngao ilak jingne she peipupa, bumeinok lungmeilan, hüyange kanne teipu bumeinok kahtalan. Hipak ümei, hatüo ke tao jingne she yong mongmei tinang. Numan shita ngeyange, tenyih-a ünyei Kahwang te minyong phapu tenang. Hipak ke me, yopnok jamhu te-e, jamshe tüoke, shotyange, Kahwang müktishiwa hemlok-e, Kahwang te yoppu-e, Kahwang ngao tamnangpu-e, hatüo ke tei ngohyangki, hüyangpoi, juwan jemeipu jingne she, hatüo ke teman i jempo, Kahwang te hei yop tanpu, tenapo taitam, hatüo ke jemwante, yonge, juwante yange mongshangnang. Tüokhei, teman-e yelakpe yoppu me pongha. Mapu kahtalan-e shinge ngohlak, mapu kahtalan-e ünyei ne jalalan-e yeshinge ngohlak. Kahta tam shihao teinang, hüyange üwangne tenap hatüo te peipulan-o hatüo ke shinghu teinang. Bumeinok min me, Kohima Church te tenap oyin-o shingpei yahpei, numan lili pone yahnang, menyihpu hat, after 2-3 months, jempu, maybe around 50 kahta menyih jemyangki, tenyih-a mapu hatüo ke jemyang yong mongmei teinang. Teman phei, Paijei Chingang, Joint Director Industry, pei ngohnang chingwei no mingan ninok jam yang bumeinok ya. Okay. Thank you, thank you, inok ngohnang, shotkei. Kohima me, hipak lao ning me, building shaoshan-e ngohyang pei, bumeinok lungmeilan jingne she, member üla yeji yangpoi, jalalan mapu jingne she, shita üla ki-e ngohnang, hüyange iman Kohima te, teman phei jamshe ngohlak jingne, yelakpa ta ngohnang tenyih on promotion as a joint director she, ta ngohnang, bumeinok min me, pone yahpu hatüo jaine tamnang. Kahta ütam tenap for the first time. Hatüo ke peipulan ngohya, teman church te, ja me, yoi yoi shotpu yoi me ja me yong pei. Konoba aji first time Kohima church te aha manu khan ase naki ekbar niju niju boha jaga te khara kuribo paribo. Aru yena. Okay, thank you, yena kama hangochi. On behalf of the church, bumeinok min me, exam me okpalan jingne she yong mongmeipu hatüo ngao ipu tenang. HSLC me, hüyange 10+2 me, hüyange ülao departmental exam, competitive exam me, aoyin oshin hatüo pandemic hipak me okke ngohnang, hüyange tenapo hatüo me peiye ngohnang. Numan lili te on behalf of the church, congratulations she hatüo i tamnang. Shemei she, moikalak hipak me as you go for further study and also prepare for an exam. Hatüo ke yong meiye, like, ike hüyange, aoyin oshin-e, toishao te yu-e, kam tao yahpei, numan-o, yong meiye, kahtalan-e, wow, meinan yo, lep mei jane, saki mei jane, bumeinok memberlan, hatüo ke toiling shaoshan mei she, new appointment tüolan to hatüo mongmeipu ngao jaine tamnang. Yelakpe, juwan yemeipu jingne she, yonge mongshang tenang. Shaipu ki-e, tenappu yonge mongshangnang, hatüo ke jemwante. Tüokhei teman lili kentingpu phei, noksa me jiya, chingjang te ke me yongpu jiya, yopnok me jempu jiya, kentingpu phei teman lili ngoh ha, jaoshapu phei ngoh ha. Tenapo üwangne peipulan ya, noksa noksa as a family showcasing yangki, hüyangpoi pangnyuha peiwante hatüo yi yo. Ngoikülak hipak ma, hatüo teman okpu shinne as a family, hatüo showcase, hangne luo me, netan hatüo yi me, sheko hatüo yi me, nahalan hatüo yi me, sheko ma seating arrangement jinga shüpshe ngohnang, preparation nang no, hatüo yokpu jingne she, nyoiman kewangpu jingne she, tüokhei as a family, congregation a hatüo shota she hatüo tamnang. Hüyange, obedience is better than sacrifice she ipu kih-e, sokari lanu kange, hatüo kih-e yahtüo yele taling she, hatüo kih-e ipu ngao hango yenang. Hüyange hatüo temante menglakpa ne ipu yeji. Tüokhei juwan hatüo kih-e peipu jingne she. Hüyange mapu kahtalan teman-e jaiwante, shaomeipu-e teman pumeinok kahtalan aohe positive, COVID positive phei yeli. Hüyange teman Kahwang te minyong phalan ngohnang. Tüokhei kantingpu ne teman lili okpu shinne vaccine yahlak jingne she nang ha. Death rate lipu te leiwante vaccine te yahpalan sheyong she lipu teman ngenang. Tüokhei let us not be ignorant. Hatüo juwan me, hatüo vaccine te yahpu tang ha she kantingpu ne hatüo yah ngohpei she hatüo i jai pao jai tamnang. Teman lili jam she yong ha, hüyange yoppu hipak ya. Mobile hüyange tening, yopnok, yejinpo. Hüyangpoi mong me tenang, tailam linge shonpu, hüyange konnyüo ngaolaipu shonpu, te, jaiye, yong shangnaka jaiye, yoppe kampu, Kahwang te, yelakpe üyin ümei, shaipu kih-e. Mapu kahtalan lipu teman-e jaiyangki. Hüyangpoi, ninok hüyange tinok, nang üyin hüyange üyin. Hüyange hatüo teman pumeinok kahtalan-a, Kahwange yin angpu. Tüokhei üyin ümei jingne she, Kahwang te minyong pha, hüyange yelakpe üyin ümei Kahwang te yu yu pha. Mapu kahtalan-e, hamipu ki exam me okpu jingne she mongmei topu. Gari sak okpu jingne she mongmei topu. Kahwange moimanpu jingne she mongmei topu. Minyong phapu. Mission jingne she penpok shinge nyin toinyu nan hao hatüo yetenpu Thanksgiving Day ne mengkepu jingne ke yahpei. Tüokhei hatüo jingne she Kahwang te minyong pha. Hüyange Kahwang te teman shinge nyin, teman toinyu nan a tongtong hatüowa Kahwang ahngching toishao te jonlak jingne she moiman menge tampha she, man jam she Kahwang te ipu ya. Hallelujah, hallelujah. Nang yin Kahwang. Moiman-e tampu. Yaha me. Yao me. Yinti ye. Jamshe hatüo ye, jamshe yoppe tampu te, as a community, jamshe yoppe tampu te. Kahwang, nang teman mongjang lan she topu ne teman-e phanang. Hüyange nange moimanpu, hatüo shinge nyi, hatüo ünyu nang-a, hatüo yinmok yanha, hatüo teman-e nange phanang. Khongkümpu Kahwang nange jao lam pha. Hüyange Kahwang nang ahngching toishao jingne she hatüo teman-e nang mongleng. Kahwang nange lam woipu ngoh pha. Hüyange tüo ngohpu hipak pao, üyin ümei me, wange moipu me, Kahwang nange yelakpa moiman tam pha she. Shinge ngin, hüyange toinyu nang-a teman üyin, panepa Jesu min me yopnang, tüolan ta she wanang mongmei nia. Kahwang moiman. Yoppu moitampu jingne, moiman, yoppu jingne minyong phanang, Kahwange teman moiman. Ma-e kiyange, hymn te kolem panmanga. Hymn number 315. Ma-e kiyange, 315. Epe tao ma moilan jamshe yong. Sampalan jingne, takpalan jingne, shaoshipalan jingne, yoppu khüm me, yoppu takap kap yangpe, pawe tik kap jingne, üne Bumeinok season season palan, üno counselor, üno prayer warrior lan, Kahwang kahtalan te, pangha minne, mongmeipu hüyange minyongpupalan, üno tenyihpu taitam, hatüo ke yahpu jingne, Kahwang Youngwanpa te teman moilan-e jamshe minyong pha. Hatüo pandemic jema, jelalan-a ipi hei peipu, Bible mo, hatüo pandemic meipu-a, ije, üshongwante tüo Egypt kahtok, shaoshi peipu. Tim laiyange, kahtalan shaoshi peipu. Bai, bai. Tüokhei, chai meiyange, chingnyu yemeipu tüokhei, teman she. Lok meiyange tüokhei, teman she. Tüo she, teman she. Üno tüokhei me, Elijah hipak me, wangpeng lingke mo, wai yekai. Wai yekai. Tüo kahta ne, üyong ja, üyong. Ngaola yeje, teman jingme üla kihpu. Üno taowe yo, tao nginge, tao puyang phei me, üshepu apa jela ja ngu. Tao nginge, pandemic, tak tin peipu, liam tak peipu, üshongwante, üshongwante. Tao tenyih mo so, teman tao, small talk peiwante, tao measles small talk peiwante, complete ina. And lipu-a sheko, üyin shao she ang tao. Tüokhei tao, government tüowante ba tüo vaccine ja, tüokhei tüo vaccine tüola tüowan ngai, vaccine tüo, tüo hao tao yaki. Hatüo ke, mapu kahtalan, liki ma kaya she, üyin me shao hatüo, tüo vaccine ja ya, üyin me. Tüokhei ma tüo, tao mu nginge, 1988 me, tao Bumeinok secretary mo te, mo me. Mon town no ta la be ta, dysentery. Ni ja ma mang pali ma. La je, mang ko pe lo, tao am te te. Tao ti yo ni ma ti yo, ma la ta. Ano to, dysentery, to ni ba to la pa ka shi shi. Yo sa mu ja ha le. Tao mu to, ko ni. Na ko ni sa mu ja ha ke yi we. To la ni lo ma la asma la, atam ba to. Tüo hospital tak, rong tak, tüo hospital yo tak. Tüo hospital tak, na ha ba yo to bu mo ya ke, ba yo, ati ki, hai ho, ki, ba yo mo de le ya ke. Atu ka 1988, 89, 90. Mo, me yo sa mo ka ta ko sa. Le ta. Cholera. Ko ko de yi ki me. Ayan mo so. Hatüo ngeyangki. Tüophei me 1995 6 confirm hatüo hepatitis B. Tüo, ha, tüo me la she. Jaundice. Iya, ni ta, yen ching ha ma la she. Ni je ni, jui le ha, mon a tüo ma la she ni, mon chi la she ha, ha kai ni. Yang yo ko ma la ko yo. Kawa tüo, ko mon tüo, ko la, ko. Taowa pu teman ütam me tüo vaccine, tüo hepatitis B. Lim lim hei pa pa tüo tüo kam na free ma. Yo lim phe sa. Tüo tüo ye tüo lai me tuition na lim ye ke. Ja, tüo measles hei small vaccine. Tüokhei me nyi shepupa tüo hepatitis B, tüo jingne. Lüm shepupa tenyihpu tüo, coronavirus jingne ye, nge mon me, DC-e, hatüo numan-e electoral aoya, hao melgang she, i ngao ma tüo shu, jingne social media mo tai me, media la me ngao ma, ya, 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 she, kahta yoi mo no, hema achim life experience, tüo shi, tüo life lüm ye, nge, she, ata ba hao sangsi ya hao. Atam, ata yao, bai shi numan yao la ne, i wa chi, aya mo, hatüo ke tüo life experience. Pandemic ong a bai life, kao a yan a bai life, hatüo ke mo ya ke, she hatüo testimony sa yo numan i nam nam, kao mo ni ha, thanksgiving ta mo. Sangpu yanpu jingne, accident atik yanpu jingne, teman Kahwang mong. Tenyihpu taitampa, lateman üyin mei angpu jingne she, Kahwang te thanksgiving pha. Tenyihpu taitampa teman moilan, sai pi. Üyin-a Kahwang yong ma. Mission ya, ya, mu, meiyange. Ngao pang mo ta ta, te la ta ta, ang mu, meiyange. Kahwang ni yo yang. Mission ya pu pao, Jesu Khrista shüpshe mo ma ya ya. Mission ya pu na mo, la je mission ya pu na tao ja, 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 he pu bi me achi me. Nang ya pu ya, no, he pu Kahwang shüpshe mo. Kahwang ya, she to ati mo. Teman ni ba Jesu Khrista ki me me. Teman na to nan ya. She kahtok ngao khaman, pang pang lo. Mission ya to su iman mu. Separate mo the hai ko. 11 mo pass. 12 mo pass. Ano? Hatüo pandemic to, mission ya to mandatory aji sha. Tame me tame, hatüo Pandemic Disaster Management Act. Hatüo pao kema, punishment phalak sha. Health Minister pao mu ni ma se. High power community hatüo division 3 notice ya 45 no. Moilan teman kahtalan mulin yo pass pe. Hatüo takten jalo me tao kaiye tomjing. Yepu ja me tao mono tak ya o tomjing je mon ya hatüo tak ha. Ya tomjing la ni tam kema. You will be punished according to the Disasters Management Act. She iman. Ano, hatüo mandatory aji ja. She iman. Ano, hatüo men ya compulsory. So, World Health Organization iman. Wa hatüo mi convention ma, tao jingne, teman ao jingne ta ko. Jesu ja te. Ya para teman tao, wele ya para teman ko. Kahwang üjaopa healing teman ko. Kahwang shüpshe. Nang le mong ta sa. Nang Kahwang üjaopa wongpong ma hai. Nang te kahtok pu kahtalan pa sa pu ki iman mong le ke te mong pu jingne. To many iman suggestion ja. High power committee pha pu a. Vaccine compulsory ya tao. Pandemic hai me. Te iman pu achi pu hai. Measles ngai wan tu, hepatitis ngai wan tu, lam lam ya, ai pu ya tao. Ame wan na hatüo ya ao. Kanang mei kan ting ko pa mei. Nang mei. Hüyangpoi, nang hatüo ya ko nang tak ngai. Yang nang hatüo tak, nang tak ya ngai ko nang hatüo COVID tak ko, nang ching ka tam te, pa ma tam te. Gari me, flight me, train me, jima program ko me, hatüo tak me ka ta, pa ka tam, nang ni ma, you will be punished as per Disasters Management Act 2005 and 2019. Hatüo wi, hatüo jai, pating ni, kai, dan yo. Tüo ye, teman, tüo vaccine ya, jeng, teman yo, masa sing, teman, mok, teman, hüyangpoi. Khongkümpu, ya, ase, taowe ja, teman suggestion, tüo, as a man, as a Christian. Kahwang ta tinok, Kahwang hai, Kahwang ta tinok, Kahwang te, ha. Dia ko, yang tamnok ko, Kahwang nang ja, ja. Hai, yang Thanksgiving, kata kayo na. Pero, hatüo ki mo me, sa ka to ki mo yang ma, ane sa mi ki o ma, sik sa o ma, sa ki u, tai ha ki, kong ha ki, sa si ki. Kahwang te yero, Jesu meipu jeng nang jingne, ahu jingne she, nang individual jingne, individual jingne, Kahwang kenpu. Üshimpa liyange taopa yange tampu jingne. Nang pheipupa liyange, nang üyin ma-a tampu jingne. Ninok shangpa liyange, ninokpa pao tipu jingne. Kahwang te üne, menyongpu pha. Üno ngoikülak mo, taowa samai she, moiman pao tipa pao she, teti Thanksgiving me teti yana o she, moiman pao hüke jai teman, Kahwang yalak moiman she. Nang experience hei testimony hei üpong te moiman-e tampu jingne she minyong phanang, Kahwange nang üyin hei noksa te nang moiman-e tam shi. Sa hemloklak jingne she hipak yu ngohnang teman phei nyanao Angap hei nyanao Nginlem. Imni te hemloklak jingne she hipak phanang, hüyange tüophei me music committee, KBBK, teman te. Ükhong iye, lokpu hemeng ümei phei teman, moilan te moiman, shimong tainang. Sa teman phei, nyompa, Kahwang ngao te apeilak jingne she, ite ipu phanang. Praise the Lord. Hallelujah. Tenyih KBBK 2021 Thanksgiving Day taitam ngohnang, hüyange tüopa khümjing me offline me, hüyange online me, yuyu nok me. Aoyin tüopa Thanksgiving taitam me, meitam ya omnangki teman moilan mongmei sheye. Pone yahpu, ngunok she chingpu yelakpe jaine tamnang. Moilan jaja jingne yoppe tan kih-e. Üten japu jingne ükhong jim me yokpe yan. Üne-o juwan, üne-o shemei, sheman-e üne-o nyi she jim me yi, lim she jim me yi. Bumeinok-a aopu yekap. Khümjing-a, tadena aopu yepon. Kohima teman, bumeinok Konyak khümjing jang, yunok jang jang jing. Tapan moi le yu, yak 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 nang. Ao jam pon ok-a. Hüyange Corinthian-a, üwangpa Corinthian me Paul-e ipu-a, nang khümjing, nang üyin-a, nang pen-a, Kahwang khümjing. Hüyange nang, hüyange taowa, Kahwang khümjing. Ne mengpu-a. Tao ao pon ok-a. Tao apu ken me mok. Tao ken me tao Kahwang te yop ken me. Nang apu ken me mok, tao ken me nang Kahwang te ngaonang. Hüyangpoi, taitam kemyange, tenyihpu kih-e. Time to time, bumeinok mopong. Hüyange taitam lili ükhong pang me jim. Hüke jimlak jingne, hipak ümei, yetokpe, üten ja ngohpu jing, tao shaoshi jing hüke ngohnang. Tüo jingne, Kahwang te minyong pha jingne. Hüyange tenyih hatüo Thanksgiving Day taitam. Youngwanpa te minyong phapu, Kahwang te minyong phapu taitam me. O me ngohpu yinpa opalan, women members-a. Mongmei she yahnang, ünyei ne hatüo me, je jingnang, hüyange inok family. Hami niyongpa shinne tampu, teman jam me ngohpu, hüyange bumeinok pang me ngohpulan. Ünyu, üye, üyong ne mengyange ünyu le i. Inok i mapu menyihpupa wangpenglan me. Hüyange hatüo wangpeng me. Hatüo me ngohpu naoya naoshelan. Ülao kente posting taiyange le ipu. Hüyange nyuyong payonglan. Ünyu ülao kente taiyange ünyu promotion me le iye. Golden Jubilee celebration jingne le ipu. Bumeinok longmeilan. Hüyange ünyu, hatüo omlak jingne she peipu ülalan. Kohima bumeinok, mongmei she pone yahpu, tao jai nang. Ngaiwangpu September day me, Golden Jubilee yahlak jingne she. Teman-e ni hipak mane ngohpu planning me ni. Ni hipak iyangki officially. Bumeinok taitam ja tinyange. Juwan mei ma tüo ki tenyihpu kih-e taitam ja ni kelak she. Shong ngohnang. Hüyange hüke ye, jim me yoklak ne, ne huya, jam ngaiya me yoi. Online me jiyapoi, Jubilee ngaolan, mongmei she, ni hipak ipu, officially, teman moilan wong tamlak, moilan ne, yoppu mokpu me, tangme. Thanksgiving Day. Kahwang te minyong phapu, Youngwanpa te minyong phapu ni. Kahwang ngao tamlak jingne she. Hatüo hipak phapu te mongmeinang. Kahwang te minyong phalak. Üyo ong shingpu tu. Hüyangpoi, üyin me, ine yemeipu, jumyang wanteang hao kema, Kahwang yangpu-a wanglam ki. Hüyangpoi, hatüo yaphan kaiye ongpu-a, shemokpupa, Shi nyüo wante-a, nip jeang-a pepu kih-e. Kahwang meipu jeng. Teman üyin me Kahwang ompu jeng, teman me pepu wanglam ükeang me ngohnang. Hüyangpoi Israel jat te ni leiwante, ütak yang jing-a kai okjangpu, kai okjangpu, kai ni jingpu tenang. Ta leipulan lei. Ütak yang jing te shinpu, yang jing-a hangke kai okne. Hüyangpoi Egyptlan-e iman toine she jangpu te, iman te Kahwange hatüo kailak jingne she, dry land, kahtok, ako, hatüo, kahtok i ngai tamyange, hatüo yang yelakpu kemyange, jampai ye yang jani kao te, kaine tao. Iman-e ni ni, ünyu hatüo ütak yang ni, ünyu ni shiship yepu. Egypt nyaponglan longe lakpei, longkümpu tao me, mane tam. Tüophei me, iman-e Kahwang te minyong pha hemlak. Hüyange yo, thanksgiving. Iman-e tüolan hemlak. Hüyangpoi hatüo Israel jamjampu Kahwang ngao yejaipe hangshin ngai. Tüophei me, nyumok nyi pheipu Israel ne teman ngenang. Hüyange iman shayang ma she jepe, hatüowa nang te ipu ki, üte ipu ki-o ngainang. Tüokhei me tenap teman-e Kahwang ngao jailak. Psalms number 3. Taowa lahen lungtat 103, üpei teman jam nge. Psalms number 103, verses 1 to 5. Taowa lahen lungtat 103, üleng 1-pu 5 te ngoiye, teman-e jam she. Hanghe Bible yahpei yahpei, ipu oklak, English yahpeipulan hei ito, teman Bible yahpeipulan teman ngao me ilak. Tep so ma, jam i ta ha, ja nyi lin. Youngwanpa yitlo tüoh, üyaha, üme ngohpulan üsheiye i üjaopa min yitlo tüoh. Youngwanpa yitlo tüoh, üyaha, hüyange iye hangshin ken tape. Aohiye nang ünu khongkümpu wintamnang, hüyange nang takten khongküm meitamnang. Aohiye nang mangjong mepu yentamnang, hüyange nangte shüpshe, hüyange kenpu phei moimannang. Aohiye nang üyin-a ümeiye matamnang. Tüokaiye nang-a aolan kih-e wongnange naoshe ne menge tamnang. Youngwanpa te minyong phatüoh, O üyaha. Youngwanpa te minyong phatüoh, O üyaha. Pangnyuhalan jamme ne peitüoh-e jamshe i ne tampunang. Woi yeji me jamme ya. Youngwanpa te minyong phatüoh, O üyaha. Yo. One, two, three. Youngwanpa te minyong phatüoh, O üyaha. Ünyo. Youngwanpa te minyong phatüoh, O üyaha. Yoi yoi ngaotüoh. Youngwanpa te minyong phatüoh, O üyaha. Hatüo me hanghe jingne minyong phalak shi. Youngwanpa te. Verse 1 mepu 2 te me ngohpu mong te leipu meang ma. Kahwange temante phayangpu benefits, ümeilan mapu teman-e tüoyang ngohpu, hatüo jingne minyong phatüoh. Hatüo ngenang. Verse 1a me teman-e leiwante, English me ngelak, "Bless the Lord." Teman ngao ngelak, Youngwanpa te yitlo tüoh, minyong phatüoh. How can we bless the Lord? Kahwang-a teman phei shenangpupa, wong shenangpupa. Shemenang pe, Kahwang te teman-e moiman tamlak ne wa. Iye teman-e moiman tamlak japa. Kahwang te teman mepu moiman phapu wongpong ne mengpu-a. Well, not in that sense. Hüyangpoi blessed in this sense is exalt the King, exalt the Lord. Teman-e jonpu yilopu-a, minyong phapu. Hatüo jang ipu ngohnang. Hüyange, oh, aya, what does it mean? Hanghe leppu ma, oh, aya. David, hatüowa David-e lokpu hei. David-e Kahwang te müktishiwa tampu. Hüyange iye hatüo i hanghe juwan hangkipu yaphan shupu wante compose ne mengpu, hemei, ape kan mo i hanghe nang. Hüyangpoi nyanpu hatüo ngepu yaphan te leiwante, David jamme teman-e jamshe. Iya, yaphan mahu yangphei, wangnyak mahu yangphei, wipalan mahu yangphei, okpu ma tüo yangphei. Tüokhei me yupu hipak ma hao yangphei, ongpu hipak ma hao yangphei. Tüokhei me, ükongwang hikao mepa iji. Hüyangpoi, linglak linglak, ngelak ngelak, tüolak tüolak. Hongkempu, oke shampu i me ngeyange, üpong tüo yangphei hipak ja me. Aite lei yiye, ngaopu ngao ja ngi. Aohi ngaopu. He is speaking to his soul. Why? He feels that his soul is not praising God. His soul has forgotten the benefits that he receives from the Lord. Oh? Aya, aya. Oh, aya. Shinlao tüoh. Nanga Kahwang te wange ngoiya minyong yephao. Nanga Kahwang te wange ngoiya yiplopu-a yepha meo. Hüyange i mepu, tüopu shemin lampe ümei khongkümpu. Pemeipu hinangki-o. Minyong phapu-a shelak tepu kenangki-o. Kahwang te phalak mei te mei pha jo yipu kenangki-o. Hey, aya. Oh, aya. Hatüo jang ipu ngenang. Hüyange i jamshe. Hüke lok she lokpu wang she te. Ünyu hüke pha she phapu teman mu i toilingpu wangnangpu te. Ülam japa. Hüyangpoi tao sha wangpu yeji. Kahwang te khümpu-a no, Kahwang te yoppu-a no. Ünyu shelupupa yaha kan te ngoiyange. Iya shin ngoiyange, tao mu wange. Tüokhei me Kahwang te phapu-a, Kahwang te kenpu-a, Kahwang te yoppu-a, Kahwang te khümpu-a, nang yaha kan te yue. Ütok shaha mepa yejepe, ütok-o omyange, hüyangpoi ümongpa shelupupa me, shinloyange. Tüokhei me, oh, aya. Youngwanpa te minyong phalak na. She ipu ngao, teman-e ngenang. Hüyange verse 1b te leiwante, all that is within me. Üme ngohpulan üsheiye. No. I üjaopa minyong lak jingne. I me ngohpu üsheiye. All that is within me, bless his holy name. Mapu me teman-e Kahwang te minyong phapu, Kahwang te yoppe kümpu-a, maybe half-heartedly. Half-heartedly. Pha, phayang. Hüyangpoi not fully involved. Yopa yopyang. Hüyangpoi lanshe mongphan pha yeji me. Linga lingyang. Hüyangpoi khongkümpu dedication pa ünangpe. Tenyihpu kih-e, yopnok te peipa peiyang. Hüyangpoi we never know. Your mind should be still wandering somewhere else while your physical being is here. Oh, my soul. No. All that is within me. Not some, but all. David, lokpu hem teman shinge yahpa. Talak tao ngenang. Hüyange iya hemlokpa. Hüyange iya musician. Hüyange iye, i me ngohpu üshei Kahwang te minyong phalak, hangke, i üjaopa minyong. Hatüo üjao te kenpu-a, ao kenpu shi. Üjao toi, üjao ngao, üjao kahta, üjao Kahwang te minyong phalak, hüyange hatüo shong te peilak, hatüo pei olak. Ünu kahtalan jingne, ünu kahta ja jingne, üjao shi kema nyamlak ja ya. Nunu shepu, kahta shishao, hüyange kahnoksa shishao me. Hüyange hatüo jateli jingne, hatüo kahta nyulo palong jingne, üjao te pa. Wow. Üjao tu a. Hange üjao, hatüo nyampu hei. Hangepa, ünu, hatüo ünu ma, ngoh ngoh wi ngohyange, and he called it, that's a liberty, that's a freedom. Taowa hangne liang tao ngoh wi ngohnang, üjao, tapeipu, taopu. Üjao shong te peiya kema, üjao ne omya kema. Slave ne menglak lipu ei. Hatüo üjao shepa, po jam yok, kem jam yok, tai jam yok. Lei yok, tai yok, but tikkelak kiye, sakelak kiye. Ra ne meng tamlak ki üjao te onglak kema. Nyampu ei. Hüyangpoi David. Hatüo üjao. Pa minyong pa. Hatüo üjao word te ken. Üjao shong te i obey. I yaha. Hatüo üjao. Youngwan Kahwang te minyong phalak jingne. Shinloipu. Hüyangpu. Hatüo ngenang. Verse 3 to 5. Üpong 3 nyüo nga mong te ngohpu ngao me te teman leiwante. Youngwanpa aohe yintam ite jilo tamlak jingne she ngaopu ngao keng ngenang. Hüyange hatüo hange ngepu shi. Aohe nang ünu khongkümpu wünne tam. One who forgives all your iniquities. Aohe nang taktin khongkümpu mei tamnang. One who heals all your diseases. Aohe nang mangjong mepu yin tamnang. Who redeems your life from destruction. Who crowns you with loving kindness and tender mercy. Aohe nang te shüpshe hüyange kenpu phei moiman nang. Aohe nang üyin ümeiye ma tam. One who satisfies your mouth with good things, so that your youth is renewed like the eagle. Tüo kaiye nanga aolan kih-e wongnange tangshim ne meng tam. Hatüo me leiwante, verse 2 to 5 mong me leiwante. One who forgives all your iniquities. Aohe nang ünu khongkümpu wünne tam. Benefit yome, tüopu yome, tüopu üta mongmeilak ja David te, tüo okpu i lokpu hempe teman ngepu-a. Ünu wünne tam. Nekha ne tüopu to mongmeinang pei. Shotlak shotjing tüopu to mongmeinang pei. Kemlak gari tüopu to mongmeinang pei. Ahngpa ne mengpu to yong mongmeinang pei. Hüyangpoi mongmeipu, yong mongmeipu. Kahwang te minyong phalak, thanksgiving. Ha Phalak reason yo me reason ata a. Forgives, one who forgives your iniquities. Aohe nang ade kong kemu, wani tam, hatüo Kahwang. Tamenyong phalak reason ata pa i. Hüyange, aohe nang mangjong mepu nang yanne tam. Aohe nang takting khongküm mepu meiye tam. Hatüowa ya takting saha me iji. Ütam me nang, commentators lan tam, hatüowa ya takting mepu yanne tam le. Ya me takting mepu meipu te, nyishepu te. Jinang, hatüo mepu. Hüyangpoi, teman-e yonge experience meang ngohnangpu te. Healing that we receive from the Lord. Physical healings. Apart from the spiritual healings. Hatüo jingne, Kahwang te minyong pha. Kahwang minyong tamlak. Hüyange hatüo ma hanghe shi. You could happen in West Bank. Nanga mak win jing me, mak ja ne ngoh shepu te. Hüyangpoi, nang yanne tampu yang, hanghe mepu yanpu. Hüke ngoh shepu makpu te mepu yanne tampu. Tüo jingne, oh, aya. Youngwanpa te minyong pha. Nanga penang keu. Nanga jo yini keu. Nang testimony yemei-o. David-e iya, tengah shinge teman tao ngenang. Tüokhei me tenyih tüome, jim ngohpu, bumeinok kahtalan. Aope teman-e Kahwang te minyong phalak. Yewang ye ngoipu. Shikama wange ngoiya, asong me ngoiyangpu jingne. Lai, taowe tao hipak liang, liang lei nangke. Tüopa hipak ne shushi phanga. Taowa yonge Kahwang te minyong pha shu. Tüopa hipak ao jam ye, yak ye pha. Tüo nyoi te ao jam ye ye tam pha. Naoya naoshi ne ao jam yemeng tam. Hemlok hemleilak jingne. Kahwang müktishiwa tamlak jingne she regret ne mengpupa pa. Wangpong ne üjipe, David üyin te leilu ja. Iyo. Shaji, longmei ne mengyangme. Iye regret ne mengpupa ünangpe. Hüyangpoi, iye, iya, Kahwang te minyong phalak shunang she. Ima nge ngohpu üshei phei. Yenangpu phei yejepe, nangpu üshei phei. Hüyangpoi teman problem pa-a, nangpu üshei yejepe. Tangte shongyange, yopnok te peipu nehoi, mongjang ye peipu, pümhei peipu, ne mengpu ne meng kema-a. Teman shangshih-a, tüoke me, ngohnang. Kahwang te tüoke me tenyihpu kih-e. Kahwang te minyong pha ne iwante. Hüyange jingne teman-a Kahwang te minyong phapu üyin noksa ne jinte Christian üyin ja ngohne iwante. Teman-a practically shinglak ülam ütam-a be aware. Tai tüoya. Kahwang mepu moiman hangshin tüoya ngohnangki. Pelak-a olong ngohnang hüyangpoi nang nang ya shinloi lo. Hüyange tüo nang tüo moiman nang. Tüo pelak. Teman haopu kenta, teman yeipu kenta, Christian kahtalan teman pongpu kenta, Israellan kihpu, teman tüoke. Tüoke me tei. Ünyu yelakpe, be honest. Tüo ngaoting, toiting, me ngohne ngao. Tüo, don't be deceiver. Or don't deceive yourself. Nang nying te nang ta lo. Üne lo lam pa ta meng. Kahwang-o üleng ja. Minyong phapu ne lo lampu-a. Ite yop kempu ne ja mapu-a. Hüyange ite topu ne she nyen yapu-a. Ünyu nang pheipu, jai naolan nang naolan-o, hükepu, nyuma wanglam phei la-a. Meiyange yeliangpu te kahta jam jampu. Tüokhei me, minyong phane iwante, topu phane iwante, Kahwang te yopne iwante, thanksgiving she iwante, be reminded that you don't become a deceiver. Nang lolakpa ne ta meng. Hüyange be grateful. Mongjang me hongli mongmeipu phei phapu phei. Mongjang mongmei phei phalak jingne nang phei. Ünyu, jingne ngohpu kahta nyo wanglam me ngohnang. Hüyangpoi mongmeipu kahta-a, shita me üshinpu ngai tainang. Mongmeipu kahta-a, shi, ju ye yapoi yaklan-e tainang. Mongmeipu kahta-a, yeshingpe yonge tainang. Mongmeipu kahta-a, Kahwang meipu jing saki pha, testimony pha tainang. Tüokhei me, jingmei ngohlak. Hüyangpoi teman mei tamlak. Ütingpa, mongmeipu kahta ne ngao mei. Yejepe, hüyangpoi yak yu toi me. Hüyange, be consistent also. Teman-a Kahwang te minyong phanang, topu phanang, panpong phanang. Hüyangpoi, pumeinok shotjing me, hipak hipak me teman leiwante, tao hüyange nang, hüyange teman lili pongpu-a, hatüo menyihpu pha, tenyihpu lepu pha, jampa lepu pha, hatüo consistency, hatüo continue ja kih-e, mei yephanpe, phapupa, ye-okpu kihpu, nokpen ma ngohpu kih-e, nyulongpa longpa te shotjing nangpu kih-e, ningneipu yaha-a ngohpu kih-e. Tüo jingne, mewangpa, teshinne, minyong pha, tenyihpa, ünyu teshinne, ünyu mong, minyong pha ye. Tüokhei me tüo shong, yongpu, shuipu, tüo, shehingin me, tokpu jang ipu, yejepu. Hüyangpoi nang mongjang eppu, ye-eppu, mong yemeipu, meipu jing. Minte pongpu hei, üting me mongjang ngaipa, hongli mongmeipu phei. Eppu jang inang. Not necessarily about the amount. The attitude of your heart. Kümne. Kahwang te minyong phapu. Pha ngohpu kahta, aopelak taiye. Kahwang te yoppe khüm me ngohpu. Hüyangpoi aope joye. Hüyange, Kahwang phapu moiman-a taitüoh ngohpu. Hüyangpoi tenyih taitüoh okyang. Hüyange nang üyin hüyange ninok, noksa me nang lingpa Youngwan Kahwang-a, ütak yang jingne, kaine tamya ai. Youngwanpa Kahwang te minyong yephalak, hüya phalak shi. Tenyih, Kahwang te minyong phalak jingne, toman jingnang. Yoiyoi nok me shotyange jaipulan, hüyange tüome, yopnok te peiye, ngohpulan toman moilan. David, la ipu kih-e. Youngwanpa te minyong phatüoh, o aya. She teman üyin, te mapu-a. Tüokhei me sha ünyu, teman-e iyangpu topic. Ünyu teman-e nyi lüm me, jamme i ya. Youngwanpa te minyong phatüoh, o aya. Lüm me ya yo. One, two, go. Youngwanpa te minyong phatüoh, o aya. Youngwanpa te minyong phatüoh, o aya. Youngwanpa te minyong phatüoh, o aya. Kahwang ngao jai. Kahwang ngao kaiye, khong moiman-e tampu Youngwanpa te, moiman-e hüyange, yin toishao, Kahwang moiman-e tamshi. Tenyih peipu, shingeni, eno, toi mo, kata jingha i, aolüm kening, Rebit 5, Yu 1, Aopa 8, Mora 8, basket peli, nyikhok i, pillow i, koiling 19 packet, üne an 30 packet, koile, mailong, maiko, kongli hüke peipu nang, üne cash me ngin me peipu a 2,54,100 hüke peipu nang, 2,54,100. Hatüo toimong hüyange shimni toman moilan-e yak peipu. Hatüo kaiye Kahwang khümjing jingne toman bumeinok toishao me ünyei jalone moiman-e minge tapa ünyei minyong pei. Ükonge nang moiman lan i leiya, hatüo lokta yinglong te ko i meme i, 202, 202. Moilan jamshe yong. Jamshe yokyange yana, yoklak hipak teman taitüolak ja, bumeinok kahtalan ütam, nange shinge, takashange ngohpu ne mengkema iman jingne she yok jamha, yeshingpe, takpu shilenge lamyange tawai nokpupalan jingne she mei tam yoi yong jamha, hüyange tenyihpu taitam wangman-e Kahwang moiman-e tampu jingne teman juwan ü shemeipu juwan, juwan Kahwang te yuwe. Takhei tin ümeng teman te nyamshao ne tampu, teman mongshang ne tampu, hatüo shangshih üyong Kahwang shishao te yelakpe ya peiye. Ngoikelak hat mo hüke Kahwang ti shuwa tamlak jingne she. Jamshe khümjing teman pei man pei teman Kahwang shüpshe omlak jingne she. Yoppu hipak yahyange yanha hüyange küm ne üyin shelak jingne nyompa moiman tamlak jingne she hatüo yopa. Üpa Youngwanpa Kahwang, teman-e nang te minyongpu phanang. Kahtoknyu kahtalan-e, hüyange ülao kahtalan-e, longei pei te, mong te kümnang pei, minyong phanang pei. Hüyange, Kahwang, üyin Kahwang nang jengpu, ngunga nang pei, pai nang pei. Hüyangpoi, nang te ütinglakpu Christian kahtalan, toman-a, taowa-a, tinok-a, toman bumeinok-a, Kahwang, nang te minyong phapu. Hüyange toman-e phapu, minyong phapu. Üjaopa Kahwang, nange yapha. Ngaiwangpu hatüopu Thanksgiving taitam, moilan üyin ümei me, haole lam pha. Hüyange sha toman yane taine. Üpa ya, üpa-a ya, üjao nganpu pei. Moiman pei, yane tampha she. Minyong phayong.